Barn am o blogaeth. Mae mynd i'r traeth bach yn shit. Nice. Sa'n meindio mynd i'r traeth am awr bach, just am dro. Fi'n deall bod y gylygfeydd fod yn neis, ond pan mae pobl yn dewis i fynd i'r traeth trwy'r dydd, just yn gorfod yn neud dim byd, fi'n just meddwl mae mor boring. Well, 9 gwaith allan o 10 pan chi'n mynd i'r traeth yn y wlad yma, bydd e'n wyntog. So bydd e'n cymryd chi ages i rhoi'r tywel ar y llawr, a bydd y tywod yn mynd dros fe gyd, bydd y tywod yn benni lan yn socks a trainers chi, probably benni lan yn gwely chi am weddill o'r wythnos, mae just mor annoying. A wedyn, unwaith chi'n cyrraedd y môr, wel, mae'r môr yn y peth gweithio am y traeth, to be honest. Mae mor oer, sa'n gwybod pam mae pobl yn dewis mynd yn y môr. Mae'r tonnau crash yn erbyn eich bol chi, mae'r môr just yn automatically shit, to be honest. Mae'r traeth yn overrated, completely. Ydych chi'n cytuno neu anghytuno gyda fi? Os ganddo chi barn am boblogaeth, gadewch ni wybod yn y comment isod. Ffordd yma? Yeah. Okay.